Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျာဖျာကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျာဖျာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို အေးကန်းဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျာဖျာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျာဖျာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဂါသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်မြာ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟာရဒသူရ၊ ဝိပဿိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရေစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမရှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချည်းဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖယ် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 သန်းရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārambhe အရိပ်ရည်တို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော မဟာဝနေ မဟာဥတောကြီးတွင်၌ ဝိရန္တော သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantato dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍sannipatitānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှာ samayā nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayi အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသူဤမည် လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabūti devehi သုဒ္ဓဝါစဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayokātaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရေစဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantā-saraṃ gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāga purakkhaṇo mokkhatejassā paṇṇame. Cakkavāḷaṃ paricchedaṃ bhummā paṭhamajhānikaṃ, datthādatthipi valāke nisinne nimmitte ṭhite, rāgīnāthaṃ paribhājanto tiṇṇañca vibhāṭakaṃ, mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakkānañca chulakaṃ. Tuvaṭakkhaṇṭhusattānaṃ purāparañca bodhīnaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamassehi samayaṃ nāma dassana. Nāmakkhaṇena yiccevaṃ dhammāpi samayo kathaṃ, kaḷāriṃ disādīpena nissampīḍatitopi vā, tasmābhinavaṭṭhānesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vattabbaṃ vicaranto taṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pupphavuntehi saddajino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotasasīhi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyuddhākaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayuggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ pramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ pramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū tiyāva tallīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgasā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā patthā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamāgāsi buddho. Taṇhāhi vāsāhi upavhayantā nāgātuppannā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāgū purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāyacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavicchodanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင် ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင် ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင် မြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင် လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရဗြဟ္မာတို့ကို အမှူထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလွန်ကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့်ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်းဘွားဟောင်း ဝိမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟူ၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကပတ္တ စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဖျာဝါဒသို့ ရောက်၍ နေကြကုန်သော သဗ္ဗေ အကြွင်းမဲ့ ဥသုံးလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော ပါဏိနော တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဿောကာသာ ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်း မရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်းလင်းကျက်သရေ ညိုစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းဖြစ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥသုံး အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖျားဖျားမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကရန် အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာ ရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသန်ညီ ပြုပြီးလဲပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခမ်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantadhammakāritaṃ anumodantu sabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကိုမျိုး သရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးရော ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ ဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ ဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့အား samantadhamma အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှု အဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ညာလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓာတု အေးရင်ပခဲ အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လှ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Pucchāmi muniṃ buddhapaññaṃ tiṇṇaṃ pārangataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ nekkhammakārapanussāgāmi kathaṃ bhikkhu sammāto loke paribhājeyya. Yassa maṅgalasamuppādā iti bhagavā uppādasupanissayassā lakkhaṇassa so maṅgalaṃ dosaṃ vippayīno sammāto loke paribhājeyya. Rāgaṃ vineyyeṭṭha mānusesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu atikkhamma bhavaṃ samissa dhammaṃ sammāto loke paribhājeyya. Vippattiṃ katvāna pesuṃsāni kodhaṃ karaṇīyaṃ seyya bhikkhu anurodhavirodhavippayīno sammāto loke paribhājeyya. Hitvāna piyañca apiyañca anupādāya anissito kuhiṃsi saṃyojaniyehi vippamutto sammāto loke paribhājeyya. Na so upadisu sārameti ārānesu vineyya chandārāgaṃ. To aniddhito aniññāṇiyo dhammato loke parivajjeyya. Vasataṃ manassassa kammuna ca aviruddho dhammaṃ viritvā dhammaṃ nibbānaparābhipatthiyā no dhammato loke parivajjeyya. Yo vandati mandinunnameyya akuṭṭhopi na santi yathā bhikkhu laddhaparabhojanaṃ na miccite dhammato loke parivajjeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato sīlabbandhanā ca bhikkhu to tiṇṇakkhattaṃ kato visaṃlo dhammato loke parivajjeyya. Tarūpaṃ attano viritvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke yathāthiyaṃ viritvā dhammaṃ dhammato loke parivajjeyya. Yantānudayā na santi keci mūlā ca akusalā samūhatā to niraso anasittāno dhammato loke parivajjeyya. Āsavakkhīṇo pīṇamāno sabbaṃ rāgabhattaṃ uppāddivato danto parinibbuto ṭhitatto dhammato loke parivajjeyya. Saddo sutvā niyamadassi vaggāgatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ dhammato loke parivajjeyya. Saṃsuddhajino vivattissaro dhammesu vasīpārago anejo saṅkhāranirodhañāṇakusalo dhammato loke parivajjeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappātīto aṭṭhacatuṭṭhibhañño sabbāyatanehi vippamutto dhammato loke parivajjeyya. Iññāya balaṃ samijjhā dhammaṃ vivattaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbuparināma parikkhitāno dhammato loke parivajjeyya. Atha hi bhagavā tatheva idaṃ yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhivato dhammato loke parivajjeyyāti. Dhammāparivājjanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammāparivājjanīyasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Dhammāparivājjanīyasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Dhammāparivājjanīyasuttaṃ antarāyāvisotanatthāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kathaṃ dasi kathaṃ sīlaṃ upasanthoti hussati. Taṃ me Gotama pabyūhi phussito uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho purāpera iti bhagavā pubbamattamanisito. Vimijjenupasaṅkhiyo tassa natthi purakkhattaṃ. Akkodano asantasi avikatti akukkuso. Mandabhāni anuttaro savevācāyato muni. Nirassati anāgate atītaṃ nānusosati. Vivekadassī bhassesu diṭṭhisu ca na niyati. Paṭilīno akuhako abhihāru amaccharī. Appagabbho ajiguccho pesunehe ca no yutto. Sādihesu anasāvī timānī ca no yutto. Jano ca paṭibhāṇavo na saddo na virajjati. Lābhāgamyā na sikkhati alābhe ca na kubbati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati. Uppikakko jarājato na loke miñjati samaṃ. Na visesi na nissayyo tassa no santi usadhā. Yassa nissayanā natthi ñatvā dhammaṃ anissito. Bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasantoti kāmesu anappakanāṃ. Khandhā tassa na vijjanti atariso vijjatikaṃ. Na tassa buddhāpasavo khiddaṃ vatthuṃ ca vijjati. Attā vāpi nirattā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yena naṃ visuṃ puthujjanā atho samaṇabrāhmaṇā. Taṃ tassa appurakkhattaṃ tasmā vāresu nessati. Vītagīro amāccarī na uddetu vadate muni. Na sametu na ometu kappanneti akappiyo. Yattha loke sakaṃ natthi asattā ca na sosati. Dhammesu ca na hessati saveccantoti vuccati. Puravārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Puravārasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Puravārasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Puravārasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Puravārasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Puravārasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Puravārasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Puravārasuttaṃ antarāyavīsosanaṭṭhāya no rakkhatu. Puravārasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါင်းအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Puravārasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Kuto bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha maccarā ca, mānātimānā sahapesunā ca, kuto bahudhā te tariṅgā byūhi. Piyā bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha maccarā ca, mānātimānā sahapesunā ca, misirā yutā kalahā vivādā, vivādā jātesu ca pesunāni. Piyesu lokasmiṃ kuto nidānā, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā, ye samparāyāya naratā honti. Chandā nidānāni piyāni loke, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā, ye samparāyāya naratā honti. Chando nu lokasmiṃ kuto nidāno, vinissayā cāpi kuto bahudhā, kodho mosavaccañca kataṅkatā ca, ye vāpi dhammā samaṇena vuttā, sātaṃ assātanti yamāhu loke. Tamupanissāya bhavati chando, rūpesu disvā vibhavaṃ bhavañca, vinissayaṃ kuppati jantuloke. Kodho mosavaccañca kataṅkatā ca, etepi dhammā dvayameva sante, kataṅkati ñāṇapathāya sekkhi ñatvā buddhā samaṇena adhammā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso, issā nidānāni pariggahāni, issāya santayāna mamatā matthi, rūpe vibudhe na bhussanti phassā. Kataṃ sametassa vibhoti rūpaṃ, sukhaṃ dukkhañcāpi kataṃ vibhoti, etaṃ me pabyūhi yathā vibhoti, taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññāsaññī na visaññāsaññī, nopi asaññī na vibudhasaññī, evaṃ sametassa vibhoti rūpaṃ, saññānidānāhi papañcasaṅkhā. Yantaṃ āpucchema akītayino, iññantaṃ pucchāma tariṅgā byūhi, ettavattakaṃ nu vadanti heke, yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse, udāhu iññampi vadanti etto, ettavattakampi vadanti heke, yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Tesaṃ paneke samayaṃ vadanti, nubhārisete kusalavadanā. Ete ca ñatvā upanissitati, ñatvā muni nissayeso vimaṃsi, ñatvā vimutto na vivādameti, bhavābhavāya na sameti dhīroti. Kalahavivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kalahavivādasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Kalahavivādasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Kalahavivādasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahavivādasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Kalahavivādasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Kalahavivādasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahavivādasuttaṃ antarāyavīsosanaṭṭhāya no rakkhatu. Kalahavivādasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါင်းအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ကုလားဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Takaṃ takaṃ diṭṭhiparippatanā nānā kusalavaṇṇī, yo evaṃ jānāti saṃvedī dhammaṃ, idaṃ paṭikkhotamākevalito. Evampi vicajja vivareyyanti, pālo paro akusaloti cāhu. Tisso nūvāro katamo imesaṃ sabbehi me kusalavaṭṭhānaṃ. Parasase dhammamanānujānaṃ bālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbeva bālā sunihīnapaññā sabbevime diṭṭhiparippatanā. Sandiṭṭhiyā ceva na vivaḍḍhatā santuṭṭhapaññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnapañño diṭṭhihi tesampi tathā samattā. Navāhametaṃ daṭṭheyyanti brūmi yamahu bālā mithu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimāgaṃsu saccaṃ tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamahu saccaṃ daṭṭheyyanti eke tamahu aññe dusaṃmusāti. Evampi vicajja vivareyyanti kasmā na ekaṃ samaṇā varanti. Ekaṃ hi saccaṃ na dutiyamatti yasmiṃ pajāno vivareye pajānaṃ. Nānā te saccā nisayaṃ ṭhunanti tasmā na ekaṃ samaṇā varanti. Kasmā nu saccā nivaraṃti nānāpavāriyā te kusalavaṭṭhānaṃ. Saccāni suddhāni bahūni nānā ūrahu te takkamanusaranti. Na heva saccāni bahūni nānā aññatra saññāya niccañci loke. Takkañca diṭṭhisu pakappayitvā saccaṃ musāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate muteva etesu nissāya vimānadassī. Viniccaye ṭhatvā bhaṇasamāno bālo paro akusaloti cāha. Yeneva bāloti paraṃ dahāti tena tumhānaṃ kusaloti cāha. Seyyamatthānaso kusalavaṭṭhāno yaññaṃ vimāneti tadeva pāva. Atisārā diṭṭhiyā vā so samatto mānena matte paripuṇṇamānī. Sayyameva samaṃ manasāpi titto diṭṭhihi sā tassa tathā samattā. Parasase hi vacasā nihīno tumossahaṃ hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ virago hoti dhīro na koci bālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yāpi varanti dhammaṃ apparatā suttimākevalī te. Evampi diṭṭhiyā puthujjo varanti sandiṭṭhirāgena hi tebhiratā. Idheva suddhiṃ iti vāreyanti anaññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā puthujjo nivittā sakkāyane tattha daḷhaṃ varāṇā. Sakkāyanevāpi daḷhaṃ varāṇo kamittha bāloti paraṃ daheyya. Sayameva so merakamāveyya paraṃ varaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Viniccaye ṭhatvā sayaṃ pamāya uddhaṃsā lokasmiṃ vivārameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni na merakaṃ kuppati jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Culabyūhasuttaṃ ārogyatthāya no rakkhatu. ဇူလဗျူဟသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ဇူလဗျူဟသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Culabyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ဇူလဗျူဟသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ဇူလဗျူဟသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Culabyūhasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. ဇူလဗျူဟသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိ့တွဲအောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ဇူလဗျူဟသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Ye keci me diṭṭhiparippatanā idameva saccanti vivārayanti, sabbeva te niṇṇamanvānayanti atho pasaṃsampi labhanti attha. Appaṃ hi etaṃ na alaṃ samāya duve vivārassa phalāni brūmi. Idamhi ditvāna vivarāyetha khemābhipattam avivādabhūmiṃ. Yā kāci mahāsamuddayo purusā sabbavā etāna upeti vidvā anupayoso upayhaṅkimayā diṭṭhesu tikkhanti pakuppamāno. Tiluttamasaññamena visuddhiṃ vattaṃ samādāya upaṭṭhitasi. Idheva sikkhema aṭṭhassa suddhiṃ bahupanidakusalavādanaṃ. Sasesuto sīlavattāto hoti paveccati kāmavirāgayitvā. Paccapaṭipajjayati ca suddhiṃ satthavāhino pavattaṃ grāmaṃ. Sīlabbattaṃ vāpi pahāya sabbaṃ kāmeca sāvicca na viccamettaṃ. Suddhiṃ asuddhini appaṭihāno virato carissanti manuggahāya. Tapupanissayajiguccitaṃ vā athāvāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ tarāmanuddhunanti avihataṇhāti bhavābhavesu. Paṭṭhiyamānassa hi cābhiṭhāne paveditaṃ vāpi pakappitetu. Suduppaṭo idha yassa natthi sakkena vereyya kuhiṃ va sabbe. Yamāhu dhammaṃ paramaññi ekesamiva hinanti panāhu aññe. Tisso nu vāro katamo imesaṃ sabbe vā ime kusalavādānaṃ. Sakiñci dhammaparipūṇṇamāhu aññassa dhammaṃ pana hīnamāhu. Evamhi vigaccā vivarāyanti sakaṃ sakaṃ sammutimāhu tissaṃ. Parasacevamāyitena hi no na koci dhammesu visesi atha. Puthūhi aññassa vadanti dhammaṃ nihīnā dosamhi daḷhaṃ varānaṃ. Saddhammapucāpi nesaṃ tatheva yathā pasaṃsanti sakkāyanāni. Sabbeva vārā tatthiyā bhaveyyuṃ suddhī nesaṃ paccattammeva. Nābhyamanāsā paraṇīyā matthi dhammesu nissayasamuggahitaṃ. Tasmā vivarāni opadhivutto na hi siddhatto passati dhammamiññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ. Adhagacce kiñci tumbassasena atiṭṭhitvā aññena vadanti suddhiṃ. Pattaṃ naro dakkhaṇe nāmarūpaṃ disvā nava ññasati sānimeva. Kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suddhiṃ kusalā vadanti. Nivesavāre na hi sobbhinayo pakappitaṃ diṭṭhipurakkharāno. Yaṃ nisiso tattha sutaṃ varāno suddhiṃ vato tattha tattha tathāto. Nābhyamano gabbhamupeti saṅkhānaṃ na diṭṭhisārena ñāṇabandhu. Ñatvā ca so samuddayo puthujja uppajjati ukkananti maññe. Visesagandhāni munirā loke vivarājātesu navakasāri. Santo asantesu upekkhako so anugo ukkananti maññe. Pubbā dve hisvā nave akuppā na chandaguṇopi nivesavārī. Tāva pamutto diṭṭhigatehi dhīro na lamati loke anattagāhī. Sa sabbadhammesu visenibhūto yaṅkiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sappāṇabhāro muni vippamutto na kappiyo nūparato na pattiyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāvyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကိုရွတ်ဆိုနာယူကြသည့်ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကိုရွတ်ဆိုနာယူကြသည့်ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကိုပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့်ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Pucchāmi taṃ āriyasabbhānu vivekaṃ sandhipadañca mahesi. Kathaṃ ṭhitvā nibbāti bhikkhu anupādāya no lokasmiṃ kiñci mūlaṃ bhavisā saṅkāya iti bhagavā mantaṃ āsmīti sabbamuparuntī. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ tāsaṃ vineyya sarājato diṭṭhi. Yaṃ kiñci dhammamabhijañña ajjhattaṃ athavā vividhaṃ, na tena dhammaṃ kubbetha na hi sā nibbutī sataṃ vuttā. Tiyo na tena viññeyya nissayo athavāpi sarikkho, buddho nīkarūpehi na tu mānaṃ vikappayaṃ diṭṭhi. Ajjhattamevūpasame na aññato bhikkhu santimeseyya, ajjhattaṃ ūpasantassa na hi attā kuto nirattā vā. Majjhe yathā samuddassa humino jāyati ṭhito hoti, evaṃ ṭhito anejassa uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci paṭipadaṃ varehi baddhanti. Ākītayi vivaṭacakkhu sakkhiddhammaparicayavinayaṃ, raseca nānugiccheyya na ca mama yethā kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā buddhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, bhavañca nābhijāpeyya bheravesu ca na saṃvavereyya. Aṇṇānamatho pāṇānaṃ karaṇīyānaṃ athopi vuṭṭhānaṃ, laddhā na sannidhiṃ kayirā na ca pare dasessāni ālapamāno jāyi na paralolassa virame kukkucca na pamajjeyya. Athāsanesu sayanesu appasatthesu bhikkhu vihareyya. Niṭṭhaṃ na puthūlikareyya cākiriyaṃ paceyya ātāpī. Santhimāyaṃ hatthaṃ khiḍḍaṃ methunaṃ vibhajeyya savibhūsaṃ. Āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vire athopi nakkhattaṃ. Viruḷhassa gabbhakaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pāsūneyyañca panuṭṭheyya. Kāyavikkheya na tiṭṭheyya upavāraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Kāme ca nābhisicceyya lābhākamyā jānaṃ na lāpayeyya. Na ca kaṭṭhitā siyā bhikkhunā sāvajjaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pākappiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭheyya. Mosavacche na niyetha sampajāno saṭhāni na kayirā. Atha jīvitena paññāya sīlabbatena ñaññā matimiññe. Sutvā rucito bahuṃ vāsaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Parusena nena paṭivijjā na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammamaññāya vijjinaṃ bhikkhu sarājato sikkhe. Santīdhi nibbutiṃ ñatvā sāsane Gotamassa na pamajjeyya. Abhibhuyyo nābhibhūto sakkhiddhammamanītihamattassi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto saraṇamassa-manusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tuvaṭakasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. သုတကသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သုတကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သုတကသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သုတကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ antarāyāvisotanatthāya no rakkhatu. သုတကသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သုတကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါ နှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့၏ အမိအဖ ဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ဂဟာ ဥပါဒက ဥပါဒိကာ စတုပစ္စယဒါယကာ စတုပစ္စယဒါယိကာ ဓမ္မသာဝကာ ဓမ္မသာဝိကာ သဗ္ဗဒေဝတာအားလုံးတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ နှစ်ဌာန၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပါ နှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါ နှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာန၊ မြို့တွင်းမြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကျွန်းမဲ့သော အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ ကျွန်ုပ်တို့၏ နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ် ဖိုလ်ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများ၊ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဝေမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကျွမ်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကျွမ်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကျွမ်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ယုတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် Sabbasampatti siddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်း ကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ Sampadaṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော ပုညသမ္ပdaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို Sabbe အကြွင်းမဲ့ဥစ္စာ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် Anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟုတ် အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကဓံအရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုအနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamīmaṃ saññaṃ samantaramakālitaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinī dhātu sakkhikke. Amhe အကျွန်ုပ်တို့သည် kālitaṃ စေတနာကိုမြူသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သောကို imassa puññabhāgaṃ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဲစိတ်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောက်ရွပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññassa puññabhāgaṃ ထိုမှတပါး သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့အား samantaramaṃ အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ sakkhikke ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ dhātu အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လာရပ်တန့်ပါစေသတည်း။